día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saluda, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Buen día, buen día, buen día. Mba'éichapa apenas ñamoñepyrũ katu jaha ñane rembiapomi ko día aragua. Ka'ay ha Torá ryke'ykuéra maymáva oñe'ẽva peẽme Pastor Emilio Vázquez, la Congregación Remanente de Israel, táva Fram, Itapúa, Paraguay, he'i. Jahareíma jey hese ñane rembiapo ko aragua jareko ñeporandu más 595 985 162 975 oñeporandu. Ñañeha'ãta ñambohovái ñeporandukuérape. Peteĩ ñeporandu he'i ñande kuri pe ikatúpa oĩpa pe Bíbliapepa oĩ kuri pe ñemenda. Ha'éko añetehápe oĩ Bíbliape. Irraro'íko péva la ipregunta péro oporandu upéva chemopensa kuri aja. Mba'éiko péva la oporandumi ha'e péro jarrespondénte hag̃ua aja. Pévango nekotevẽi oĩ ni jaheka ni versículo bíblico ja'e hag̃ua porque sencillo va la tema. Ñande apohare jague omoheñói guare yvypóra omoheñói kuimba'e ha kuñápe aja. Ha omoĩ chokati compromiso ikatu hag̃uáicha hovake oguata hikuái ha oñemoheñói, oñemuña ha ojapo entéro mba'e. Ha upépe oñepyrũ la matrimonio, unión de dos personas de sexos distintos hína péa. Ha upéi katu mba'éiko jareko enterovéango omenda va'ekue umi patriarca-kuéra hembireko joa he'i. Moisés oreko hembireko, Jacobo upéichante ai, Jacob, Jacob oreko va'ekue hembireko, Raquel, siete años piko omba'apo ha'e la omenda hag̃ua upéva, ofarra jey ha mba'e se isuegro. Upéi jareko, májo ótro jareko hína Isaac, Jacob ra'y, ojehuáko ojeheka chupe hembirekorã. Péi májo ótro ha Jaxua sy, María ha José, omenda avei. Katu he'i porãiterei ñandéve ñande palabra. Si ha'ápe oime la bella ahí, ha'éngo oreko romenda ahí. Anína jepy'apy che rembieko ñande oñamenda ahí. Jaikuaa tuja. Che amenda ahí. Ay, ay, ay. Ha eh, primer milagro piko moõ oiko va'ekue. Ha jaikuaa avei. Peteĩ ñemendahápe Joshua ojapo va'ekue ýgui vino. Bueno. Ha'ete rama ha pe anillo he'i. Upéva piko moõ oĩ la Bíbliape he'i la jaipurúva sí o sí. Opáko ndaha'éi. Opáko peteĩ yvypóra ndéma ojapo va'ekue peteĩ eh, opáko peteĩ símbolo ja'e porãse g̃uarã, peteĩ señal íva. Ha ikatu hag̃uáicha he'ise upéva jekopyty, unida, upéva he'ise hína, unión he'ise hína upéva, mokõivéva omoĩ ha pe mba'éicha piko ojohayhu va'erã ikatu hag̃uáicha ojohayhu omano meve, amor sin sin frontera he'ise nda'ifóndoipy la anillo, ndahuguáipy la anillo, kuãirũ oje'e anillo guaraníme, ha ndahuguái, no tiene fondo, no tiene fin, y si en el matrimonio el amor he'i, bueno, esos son símbolos, ani jajepy'apýva, nde anillo repyrãirõ nde ejapónte la Ñandejára rovake la ne compromisomi ha compromiso de fidelidad. ¿Eh? El matrimonio bíblico no es como el matrimonio de ahora que se van en sus religiones, supuestamente oñemobendeci chupekuéra ha péa tu oho la kaijuépe ha haika hai la héra hikuái ha péa tu mba'e piko ñaoĩma allá. La matrimonio bíblico ngo otora lo oñatende va'erã hikuái la tembireko ha la ména. Ojapopaite la los mandamientos oĩva la Biblia. La nde José la Biblia, la enmendación la Biblia, ha upeichaitérõ oĩ. Upéva la upévape oĩmbaite oĩ la ley, la matrimonio-pe mba'éichapa arã hikuái. Ha upéva oviola la upéva upe ley oĩva upéva upe Torápe, uno de los dos upépe hendy. Chau matrimonio-pe. Ha jareko upépe por ejemplo caso oñomosombréro mba'érõ hikuái aja. Ojepillárõ oñomosombrerohápe hína inclusive upéva umi tiémpope aja oñemano ikatu, ndaha'eiete hína la. Ha ko'ág̃a ñande jareko la juezkuéra ha la Biblia ko he'i ñande ahí la ñañesomete hag̃ua la autoridakuérape aja. Japóne hag̃ua upe paso'i eho la juez-pe ha einforma la ne matrimonio efirma haguépe, ikatu hag̃uáicha delante de los hombres y delante de Yahweh jaĩ comprometido, aje? Ha'etéma. Por un lado. Bueno, otro péva ko iseriove'i hína ko oñeporandúva. Este, pe mba'e ñañemongeta rehegua Ñandejára Yahweh-ndi, aje? Bueno, oĩta pehendúvo mitãrasy peikuaa hína en vivo ijepoha ñande programa hína. Ka'ay atora oĩva hína, péva ndaha'emo'ãi hína jaháta peteĩ planta transmisora de estudio de radio mba'e ñande rogaitégui. Ah, peichaite oĩ. Este, bueno, oĩ pe ñeporandu'i Pe Mateo capítulo 6 pengo he'i la ñande ñambotýva ñane rokẽ ñande ñañemongeta hag̃ua ñande apohare Yahweh-ndi naikoteĩma mavetépe oĩ jahenduka he'i. Ha este mba'érepa la ñande katuete jajapose la ñande ñemongeta Ñandejára Yahweh-ndi la en grupo térã grupo de teléfono-pe térã congregación-pe he'i, siendo que la Biblia-pe he'i jachuaite voi he'i la ñande kirirĩhámente jajapo arã he'i. Pa la aikuaase aína porque ipukúgui la ombogue che la versículo bíblico ángo oruka ñande a Job María hína. Ñane pehẽngue eh María. Paraguaýgui, táva Paraguaýgui ñande la pregunta. Ha bueno, ha péango ñantende porã hag̃ua ko mba'épa la oiko ápe isencillo péva. Entéro la ñande ñantendesérõ la ñande escriturami ñamañárã pe iñepyrũmbýpe ha ñamañárã amo gotove pe versículo ñande jaanalisa ári, amo gotyo ha mbogue, versículo anterior y posterior. Así mismo. Mba'épa oñepyrũ pe capítulo 6? Oñepyrũ hína pe ñeñehesarekókena he'i Jashuaite voi pejapótaramo mba'e iporãva umi yvypóra rovake, ha'ekuéra penderecha hag̃ua ha penderecharamo hag̃ua ha ojepohete hag̃ua peẽme. La upéicha pejapótaramo anieténte voi pejapóta. Péva la problema hína ra'épy. Yahshua tiémpope umi mburuvicha Yahweh-pegua, maestro de la ley, fariseo-kuéra, umía umi oñemosanturronetéva. Ha'ekuéra ojehechaka la gente oipota ohecha chupekuéra la ojapohápe umía ikatu hag̃uáicha ojerrespetave gua'u chupekuéra, ojehecharamo chupekuéra, pero Hatã hatã oĩ oñembo'e osapukái hikuái pe plázare he'i, pe eskínaipi he'i. Ikatu hag̃uáicha oñemomba'eguasu chupekuéra. Nimbo ha'ekuéra ojehechakasénte ra'égui. Péango la problema. Porque péicha ijapóramo he'i ja la nde premio og̃uahẽtama ndéve hína he'i. Mba'ére? Porque enterovéango jajerure ñande apohare Yahweh-pe ñañemongetávo hendive ñande remikotevẽmi, upévango la ñane premio. Ha ko'ã ojapóva hína yvypórape ojehechaka hag̃uánte ndaha'eiete la iporãiteíta hína la ipremiokuéra. Ha ko tova mokõi hína, ãngo hína la hipócrita. Ha ojehechaka gua'u ha'ekuéra la okumpli porãitei ha gua'úpy la Yahweh-ndi la imandamiénto umíva po ha'ekuéra había sido hova mokõi ha'ekuéra opombotavy hína umi hénte orovia hag̃ua chupekuérante po Yahweh-pe nombotavýi pórke ndojapói hína hikuái, ndojapói ha'ekuéra omandánte la hapichápe péicha ha péicha, péicha ha péicha pejapo, péicha pejapo va'erã ha'ekuéra ndojapói mba'evete, ha'ekuéra kirirĩhápe kañyhápe ojapo ivai. No, Yahweh-pe ndajahodemo'ãi. Ñañembohovatavyséti. Upévarente ko la he'i ñandéve péicha la Nde ejapóramo pe mba'e iporã ani oĩ la embopu la trompeta he'i. Upévako he'ise hína ani oĩ eikuaauka la emombe'u voi mediante che, mediante che, che ko ame'ẽ chupe, che ko ajapoka chupe, che name'ẽirõ kuri ha'e ndorekomo'ãi voi, che napytyvõirõ chupe ha'e ndojoguamo'ãi voi kuri, che hína, mediante che hína, ñamombe'upa grupo-pe la og̃uahẽvape, jachimoseapa la oĩvape ha ja, ndovaléi mba'evete la ejapóva. Porque nde he'i la mba'e porã ejapóva pende prójimo nde Ñandejára Yahweh rérape ejapo ha nde kirirĩhaitépe nde ejapo. Ani koteĩ mavavépe, ani nekoteĩ emombe'u la nde nde mano nde po nde asúpe la nde nde deréchape ejapo, ani emombe'u nde asúpe, upéva he'ise hína ani emosarambipa emoherakuãmba la nde prójimope epytyvõva. Eraha peteĩ paquete'i de provista'i nde rapicháva, péva tuesẽ esapukái, héẽ, che kuri araha, che ajogua kuri, tanto ohupyty che, mediante che, che name'ẽi rire chupe, ha'e no, che hína, héẽ, el famoso Sánchez, héẽ, ndaha'éi Sánchez hína, Sánchez, péva la peñeha'ã pe, pe, pepy'oi hese, pemombo mombyry porã. El egocentrismo, la hipocresía, tova mokõilo ha Sánchez. Héẽ. Ñemborusúcho, ñembovalécho, Valerio. Ha la pita upéva nde oĩna la ndaha'éiko py la eh, claro que ñandéko ikatu jajapo la en grupo la ñañembo'e, ja ñañemongeta jave ni ñane congregaciónpe ñaĩ jave. Mba'e umi nde eleéramo la Biblia niko etopáta ha'ekuéra oreko tupao guasu ha upépe oho enterovetéa, enterovéva upépe Oñembo'e hikuái hína, mavave nde'íi chekua mba'eve. Ikatu ijapo upéva, péro ápengo ha'e he'ínte la ejehechaka hag̃ua ha eñembovale hag̃ua ha nderecharamo hag̃ua la hénte. Ha ikatu hag̃uáicha pypekue vai lo mitã okargamimi chupekuéra la ibolsíllopy ha ja. Ma'ẽ ndaje he'i oñembo'e hína, ñamoĩ chupe peichaháinte peteĩ fariséo oñembo'e hína pe eskínaipi. Ohasa oho Sancho Panza. Padre, te pido por Sancho Panza, bendícelo. He'i ha'e upépe ha ja. Ha Sancho Panza. Amóape che po ame'ẽta chupe la ipremio'i, amóape ame'ẽta plata po oñembo'e cherehe hína. Más o menos umiakuéragui ha ja. Ha'ekuéra oipurupaite la artimaña'ígui la religión violado onohẽ hag̃ua ventaja. Ha mba'e tekói ko te diángo hetaiterei la upeichagua oĩ he'i. Aoráta nde rehe pero péango ikatu ofrenda hína. Embotykýva la ofrenda la aora hag̃ua nde rehe ikuéra hína. Pepilláivo, heta la upeichagua oĩ. O si no katu ora ha okuera o sea una cosa mba'e mediante che, mediante che religión, mediante che iglesia, mediante che congregación, nambre ha'e la no. Ha jágui. Ha Josué? No, mediante che aayuna, mediante che, mediante che alee la Biblia, mediante che añesũ, media... Ha que la Sánchez. Hum, oñepyrũ jeýma. Oĩgui piko ko'ãichagua, ndopamo'ãi oĩva. Ha ko ou pe Joshua oĩta. Pono umíanteko he'i ñande la ñande jejapóta vove la ñane ñembo'emi, la ndaha'éiramo la ñande congregación-pe, la ñañembyatyhápe. Ñande pe kotýpi ñañembo'emi ha jágui oikuaátama la ñande necesidad-mi. Héẽ. Ha ani he'i ñambojo'apyeteípi la ja'e arã porque ñambojo'apyeteíramo ja'éma ja'e'ỹ arã ha jarrepetipáma ha ndaigustovéima. Tipo upéva ku oka'úva ojeofresévo hína. Upéichama la ñane ñembo'e jáguepe g̃uarã hína la erepáma kuri ere jey, erepáma ere jey, upéva tuja eipuru jeýma ñe'ẽ eipuru'ỹ arã. Ni nde ndeikuaái mba'épa he'ise ha echora hese. Eh, eipuru umi término, ay, tú eres la teofanía escatológica que sustenta ontológicamente mis necesidades, oh, ere. ¿Y qué quiere decir eso? Ndaikuaái. Nde bárbaro. ¿Para qué me usar esos términos? Eso así conoce ora. Péicha ko ndañañembo'éi, ya la jajeaparentaségui jaipuru umi ñe'ẽ nambre nai he'i hag̃ua ñande he'i wow, ñe'ẽkuaaite amo jahechaka. No, ni nde nentendéi la eréva ndovaléi jey nde. Ha Yahshua ko ñanembo'e va'ekue voi mba'éichapa ñañembo'e va'erã ja jajedirigi al Padre. Jajerure chupe ñane necesidad-mi, jajerure chupe ñande pecado-mi ñaneperdonami hag̃ua, operdona hag̃ua ñande ryke'ykuérape ome'ẽ hag̃ua korasõ kangy. Oĩramo ñane hentemi jaipota oconoce chupe, jajerure chupe toipe'a umi angaipa hapégui, ñepysangarã umía. Pe ñeñapytĩmby oĩva hína ipy ha ipóre to'e tosopa, pe vénda oĩva pe hesakuápe to'a. Umíchante ko jajerure ha jahata ki'ĩháme ñande jeapo. Ha la ñane rembi'urãmi ani ofalta ñande, ñane necesidadmi umía, ñande libertad hag̃ua ani hag̃ua ja'a pe angaipa poguýpe. Ha ñande voi ñamoĩva ñande parte ahí. Ág̃a ótrope ñañeha'ãta jaanalizami pe Padre Nuestro hína. Iñimportante jaipyguara hína mba'épa la ja'éva upépe. Alguno ko ohore'i hese jeroky popóicha ha ni ha'e nontendéi la he'íva. Amén. Mba'éiko la eréva? Ha ñembo'epáma. Ha mba'éiko la eréva? Ha no ha upéicha no. Ereexplikamína chéve mba'épa la ere akue. Ha no ha pévango upéicha chembo'e akue catequesis-pe. La fina. Otro rato ojapetéma chupe otro ladoite oñembo'e otra, otra cosaitépe ndaha'emo'ãi la del padre. Eh, oh, cualquier yvyra akã pedazo oñe, oñe pinta'i akuépe ohoreíma hese la iñembo'e. Javypaite oĩta. Ha bueno, ha ko'ápe upéva la punto hína. Ani hag̃ua jajehechakáti. Nde eñembo'éta oike nde kotymípe ha la nekotevẽingo oĩngo cosa privado nekotevẽi ha mavave oikuaa. Mba'éiko emoĩ chupe nde reko problema matrimonial ha ehóta la hatã oĩ eñembo'e hína Padre, tengo problema con mi esposo, mi esposo parece que me está metiendo los cuernos, eréta iko upéi hína. Hatã oĩ. Ohendupátango la vecindad. Mi esposo me ha dado un tongo y ahora padre castiga. No, nda'éi upéicha ahí. Entonces, ndaha'éi oĩngo cosa ñande kirirĩhámente jajiuréva. Ñaneasẽve la presencia de Yahweh. Ikatu jaheka voi la cosa íntima, he'íva ku la ñande reheguaitéa, ñande rogapypeguaitéa. Jaheka voi pe madrugada voi ha umi ami hórape jajeplagea hag̃ua ñane rasẽ japajeréipe ñande jaguerovake. Upéicha ko'ẽmba mave ndoikuaái mba'épa nde la ejapóva. Pu'ã ijovahéi porã ejahu voi chupe ikatu oñemyapesỹi asy ekai'u ha ehendu ka'ay ha torá hína. Mave ndoikuaái la nde ejeplagea hague. Ani oĩ la embopu trompeta ha eikuaakapa oĩ la oĩva pe ikuaa'ỹva. Papáre la he'i ndéngo la ikatu omo entre hermano ngo otra cosa ja. Oĩ chupe dos tres hermano ñañe'uni ha jajapo ayuno. O peteĩ grupo-pe. Peteĩ grupo WhatsApp-pe omoĩ chupe. Upéva ikatu porque ñañemoĩmbaite upépe peteĩ ñe'ẽme peteĩ jekopytýpe ha upépe si dos se pusieren de acuerdo he'ingo la escritura ja. Entonces upépe ñañemoĩ peteĩ jekopytýpe ha ñamyaña chupe la ñane ñembo'e, ñane oración ha upépe ña cada uno ja ñapresenta ñame'ẽ pe ñande jopói pe jekaru'ỹ. Jekaru'ỹ, mba'eve ndaja'úi, ikatu ne rambosái, ikatu ne nembyasajeguái, ikatu ne mbopyhareguái, péicha la ayuno vy'a ja, ha upéva japresenta jágueve. Ikatu hag̃uáicha opa peteĩ jopói chupe g̃uarã hína, jahechaka hag̃ua chupe pe ñande sacrificio michĩmi japo hína ndahupytymo'ãivengo la ñande sacrificio la Yahshua ojapo va'ekuépe, pero jajapóvy jahayhuhápe chupe ha ñande prójimo re avei ikatu hag̃uáicha jajeuremi hesekuéra avei pe ja'ajunakue ikatu hag̃uáicha ohupyty chupekuéra pe mba'e porãmi. Ha pe jaikuaámo ko'ýte hína la mba'épa ohasa hína peor todavía jajeity mbareteve avei. Ikatu oñoermánorepa. Pues anínte ñande la fuera ocauto umi gentiles he'ingo ápe. Ñande ndaha'éima gentiles. Gentiles-kuéra he'i ha'ekuérango ombojoapypa voi la he'iarã, he'i hetaitei mba'e ojyure orrepetipa rei la ha'ekuéra no ndorekói orden, ndorekói conocimiento de la Torah ni mba'eve ha oimehaicha rei ojapete chupe la iñembo'e. Ha ojyure castigo ha mba'e ha'ekuéra la iprójimo de la oñembo'ehápe hína. Castígalo he'i voi alguno, che ahendúma. Entonces he'i Ñandejára tocastiga chupe he'i oñembo'e hína aja. No, umía gentiles, umía ni ha'ekuéra ndoikuaái la he'íva, umía ombojoapy, palabra inútil. Palabra inútil ko he'ise ndaideprovécho jave eñe'ẽ hína pe eora hína eñatende rango la eora hag̃ua. Mba'épa la eréva hína? Ani epoi chugui umi e'ỹ'anga ha péi ndovaléi jey nde la ne Jagueko ndojapysakamo'ãi hína la eñe'ẽmbareíta vove. Máiko ohenduse ni ñande oĩngo nañahenduséi la oñe'ẽmbareíva ha'e atu peor. Iñepytu'ũ'i hína péva ko ijetu'u hína péva pe ko che ha'e hína alguno-pe pe iñepytu'ũmbápe nomongemo'ãséi hína porque ha'ete ku ipohy'ía. Bueno, mba'e ijapóta pregunta es pregunta he'i. Preguntas son para responder. Oĩetéma upéicha. Ha ko'ã la jaorã ani hag̃ua oñeaccidenta mba'e tipo misericordia porque heta oĩ la ãichagua hablando de gentiles allá. Y bueno, este jahechami Mba'emína ha upéva ko ojopyty voi pe capítulo 6, ko ojopyty voi hína la oración modelo rehe. Ág̃a otro programa-pe jahesa'ỹijóta. Oiméva pe pillapa oĩna pe oñepyrũ ha'e pe seis, capítulo 6 de Mateo versículo 9 peẽ pe ñembo'éramo ñande Rúpe peñepyrũ péicha, Che Ru, reiméva amoite yvágape, toñembojeroviáke ha toñembotuicha porãkena, ha tojerrespetákena, toñembo'yke, toñesantifikákena upe nde réra. Mba'éicha jaipuru hína pe Ñandejára réra? Jagueréra iko mba'éicha jaipuru hína. Ñamboykéiko añete hína ja'apartáiko nañamongy'áivio hína. Mba'éicha ñamongy'a la Ñandejára réra, ñande ja'e jaikuaaha la héra ha jajapopaite la chupe ndogustáiva. Péa ñañepyrũ hag̃uánte oĩ la pe Padre Nuestro ñañepyrũ hag̃uánte oĩ hína péa. Sí, no, ha péa ko pépe jaleéna a partir del versículo 9 al Jahechami al 14. Upépe oĩmbaite ñande la oración modelo allá. Ha jakopia, upépe ha'e ombo'epaite moĩ. Ponóke la tati oración, upéva oĩngo la oración grupal. Congregacional héra allá. Como congregación ja ora, pero jatopa oĩ heta ejemplo la Biblia mba'éicha apóstol Pablo umi oñesũ ha ora ha mba'e higui. Katu oñe'ẽ upéva. Ha oĩ la oración personal, he'a upéva ñande ha'éma nde, nde, nde rogapypegua, nde ehasa asýva hína nde situación ndeipotái ojekuaa oĩ ndosolucionamo'ãi oĩ nde, upévango nde oĩnte arã oĩ la ne angirũ, nde compañero de guerra o compañera de guerra la de oración-pe la ikatúva emombe'u ahí la cosa naentérope nde ventiláiña la nde rogapy ahí. Ne ventiláiña, si no hendyeteíta porque péva anga a lo mejor osẽta omombe'upaite hína ha oje ojejagarra vaipaitéta ndehegui la nde situación allá en vez nde pytyvõ lo oĩta oñe'ẽmbajýta nderehe. Oĩetéma, eh, ya termináta ñande programa. Jejotopáta vokoiete ndéma hi'ã ko oime péicha eh, og̃uahẽ peẽme pe tesakãmi. Ajépa oime amo oĩve anga añeporandu pe pepoínte la pende mensaje ko celular-pe, más 59 más Radio 595 985 162 975. Ka'ay ha Torá katu tardevérõ katu ikatu jambohovái hína ñande programa Inyección de Esperanza con la Palabra de Yahweh. Maymáva oñe'ẽ peẽme ko ára jeýma hína pene angirũ eh, Pastor Emilio Vázquez. Jajotopáta vokoiete py'aguapýpe g̃uarã. Shalom, shalom.